Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf uqduq tanq ma lawr. Iqnan nar, aqgar aqyuif gawqjawq lawr-iq, aqgawq kaq Kaqnaqan lawr, hawshuif dzaq gar bae lar taq lawr-iq. Nar gar, kaqyaq lawr, kaqmq shoeq dmr nae shawrmawf deuq gar jawr nga lawr-iq. Iqnan, or, saq lawr taf-aer larkeuv nga le lawr-iq. Aqnymr gar aqyuif aqnyir deuq ghawqmyani larkeuv taq nga lawr. Gar nar lafov tiv nga lawr. Arnav guiqlanq sar nar laftav paw ler nae sarler ma de lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqshawq paw ma de. Kalizaq taef maqngeur, ngamaf nuikhanr nuiv jir jawr aqyuif aqnyir maernmr deuq lar uiqtaq-awr nae nawr jaceuq laer ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae bifnaeq laf-eu dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq aqnav khoertav guiqlanq bifnaeq-awr nae, saeqtaq kataq-eu yawqjeq aqnav khoertav nawr guiqlanq bifnaeq laf-euq tiqkhof gharduq nawq-anr guiqlanq huiq khof-aer nya lafkhoer, aqgar kalizaq hawmur lafkhoer uiqlar taq yawqha aqnav khoertav nuima hawrmawr dawqtawv nae mqlar sar-awr nae, aqyawfmaf nae damq taq-euq maeqshi baw jav-eu taef maqngeur, aryir huiq-eu jeq ngamaf nuima hawrmawr lafkhoer nae mrdov shardov lef-eu jeq damq naeq-eu zawr-aer poeq-eu zawr-aer muiq-eu jeq bipyeuf lawr. Awr nae iqnan yaerdawq yaerbof ngamaf yagaq-eu maqaer, yawqha nav larkeuv taq-euq ngamaf nuima laeqhmq lavsav-awr nae, nuima damq naeq-awr lawrnaeq-eu zawr-aer shaw-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Danqbae ghanrcae arsaq saq nae keuv nawr sheuqghae naeq-aq siq laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tiqkawv tiqpov keuvlar-eu, hawshuif caershuif dzaq-eu arnan, Miqyaer guiqlanq mirnae, tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-eu, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arsiq arluv yurlar-awr, Miqyaer-anr damq pov naeqlar-awr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, Miqyaer-anr jaceuq paq-aer geur mae, Miqyaer mqtav keuvni bifnaeq laf-eu, mqdzaq gawqdawr garkawv ni hawr naeqlar-eu, boeq boeq luvluv dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu, arsiq arluv kawvni baetaq-eu, Miqyaer-anr jaceuq paq-aer geur mae, yawjeq navluf bae-eu Miqyaer, Miqyaer tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqmalavshav yawqjawr nar, byanlar maqbaw yaer janr taq, mqmaq ghoeqlanq mir ghoeqlanq, uvlanr luf-eu Sanqpaq ghaq. Miqyaer nae baetaq jeq maqguiq tiqsher nya. Yaqler par ghae-eu nawq nae baetaq, tsawrhaq yadeuq khawf-ir, nawq-euq daefzir bi-awr, uqmar marmyar yayiq uvlanr luf, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khawf nawr nae pyeuf-eu, nawq-euq guiqlanq deuq guihaw ngae maqguiq tiqsher, ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq. Mirtsaq tanqkhawr bae-eu Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq nae baetaq, iqmalavshav lawrgawv saqlanq arbawr dawqtawv, tiqjeq sar-iq tiqjeq nawr baetaq. Miqyaer nae baetaq-eu jeq maqguiq tiqsher nya. Yaqler par ghae-eu nawq nae baetaq, tsawrhaq yadeuq khawf-ir, nawq-euq daefzir bi-awr, uqmar marmyar yayiq uvlanr luf, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khawf nawr nae pyeuf-eu, nawq-euq guiqlanq deuq guihaw ngae maqguiq tiqsher, ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khawf nawr nae pyeuf-eu, nawq-euq guiqlanq deuq guihaw ngae maqguiq tiqsher, ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq. Ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq. Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq guiqlanq, yawqnan lar Miqyaer guiqlanq jaceuq. Tiqnan sar-iq tiqnan yadzaq yadawr ni, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae. Miqyaer guiqlanq guiqlanq jaceuq. Tiqpov tiqpov jaq keuvlar nar, yawr-aer byawq nya, hawshuif caer shuif dzaq-eu yawr, tiqkawv lof-aer yawr-eu guiqlanq ma. Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq guiqlanq, yawqnan lar Miqyaer guiqlanq jaceuq. Tiqnan sar-iq tiqnan yadzaq yadawr ni, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae. Miqyaer guiqlanq guiqlanq jaceuq. Tiqpov tiqpov jaq keuvlar nar, yawr-aer byawq nya, hawshuif caer shuif dzaq-eu yawr, tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-eu guiqlanq guiqma. Miqyaer guiqlanq naeqmawr-awr jaceuq. Tiqpov tiqpov heu yamq keuvlar nar, yawr-aer byawq nya, hawshuif caer shuif dzaq-eu yawr, tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-eu guiqlanq guiqma. Tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-eu guiqlanq guiqma. Dawqcar mae de, dawqcar bymr ma. Bala mya siq maqkhawr lar siq. Tiqkawv lof-aer nae yawqha nav carnya deuq carcaw nya mae lawq. 그들의 자녀들과 그들이 하는 모든 생업 위에 이제부터 영원 영원토록 함께 하시기를 간절히 간절히 축원하옵나이다. 아멘. Hawqnyoer jir ghawqmya janr taq-anr nae lawr, saqbyav dzanrlaeq, saqpir, saqjir lor, mawqcoer, saqlaq deuq-anr janr nae lawr. Guiqlanq ma lor-eq, iqnan yawqha navluf haw naeqlaf-aer ma. Hawr nae yawmuiq myav nar tiqpov lafma toeq naeq-a de lawr. Guiqlanq ma yaeq nyir deuq.